Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai ’ncheukeu zie 6 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Nagaland ge ’nzenai Environment Day ge Angami Naga Youth menai Student Bodiesme ne pebâm ramme tew ’nchi gai zai himbang kiak ramme ling gai de lei ze kacheu de lei. Tingkum sangne Hornbill Festival herengdi hengi hengi kansuibe bam Kisama Heritage Kelo, Nagaland Kohima ge. Zai Nagaland Kohima Kisama Heritage Kelo ge Environment Day peting wangchangbe chitau gai zai program bambe ge Angami units lam gene wanggaime Angami Youth Organisation, AYO, Angami Student Union, ASU, Apex Youth, Student Bodies zai Angami Naga Tribes, zai chige wangpei gaime Department of School Education lam gene zai Samagra Shiksha Nagaland lam gene du wangpei gai lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge ’ngkime nai Kukime kage kakleube patbe lam gene Jantar Mantar ge ’ngkime ne protest tew kakdai de lei ze kacheu de lei. Manipur ge hênamkiangna Kuki sipaime ne ’ngkime je tew kakleube gene ngambia chi le ra hang zai ning tinggeu chi le ra hangge, zai chirunne mak ze state government ze du kaneu de lei ze kacheu de lei. Manipur state kedei ze tei ’nggim chi le ra hangge, state ge pesie makbe gene zai hezai makbe gene lungme ramme je pie ze check tew ra hangge du. Zai chi protest tewbe ge ’ngkime mina hairiame wang gai lei ze sa lei. Zai chige protest tew ra hangge let kai ze organize tew gaime Manipur Coordination Committee benai Umbrella Group of Civil Society Organisation, Student Bodies, zai chige protest tewbe ge mina hairiame ’ngkime wang gaibe ruage ze mina gekieme ne Indiaram Delhi ge lungme lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeireibe bam sangne ge chuna ting ge lum kesang dibe ziegene zai Assam state ge hechai kakename gene tingrui keu ta dibe ziegene lungme ramme lung hereu sang di kelumbe gene chipau ziegene tingrui keu ra hangge Assam ge lungme ramme citizensme ramme ne kakelum de lei ze kacheu lei. Zai Assam state citiesbe bam kecham chambe ge hemai lut ge kelumbe pe gu temperature degree ze 4 to 6 ria kanto de lei ze kacheu de lei. ’Nzenai hemamai ge Assam Lumding ge pe gu kelumbe temperature degree ze 39.4 degree ria hangchang lei ze sa lei. Zai Guwahati ge 37 degree, Silchar ge 37.2 degree, Tezpur ge 36.9 degree, zai North Lakhimpur ge 36.6 degree, Goalpara ge 36.8 degree ria lum hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai North East state ge hemai lut ge hezie kena ne lungge kelumbe ’nto dai rabe lam ge Doctor Sanjay Jironel Shaw, Scientist F, Regional Meteorological Centre, Guwahati ne sa ze Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zai Tripura ge 4 to 6% degree temperature ’nto gu rei lei ze kacheu lei pe gu kelumbe. Zane Arunachal Pradesh ge 3 to 4 ria ’nto gu lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai kedeirei Environment Day ge Assam Golaghat District gu BJP MLA ne pe gu constituency ge bamme hangge himbang kiak lingka helitbe program bam ra hangge let kai de lei ze kacheu lei. Zai aipau himbang kiak lingka helitbe ai Assam Golaghat District ge BJP MLA ne let kaibe ze ’nzenai himbang kiak ling gaibe ze tingkum kat pie ze reihang ra lei ze kacheu de lei. Zai makum tingkum kum 2024 Environment Day wangchang gai ze himbang kiak pie wang gai ze pelui ilangme hangge heto hi ze pei gu lei ze kacheu de lei. Ai himbang kiak lingka helitbe competition bam ra hangge let kaibe lam gene. Zai Kumtai Assembly Constituency gu BJP MLA Rinal Saikia ne himbang kiak lingka litbe competition bam ra hangge let kaibe ge himbang kiak cham chambe ze cham chambe ling de lei ze kacheu de lei. Zai chi himbang kiak lingka litbe bambe ge mina chang changme ne kahelit de lei ze sa lei. Zai Assam Golaghat District Chungazan Railway Station ge ’nzenai hemamai ge gari tiebe train benai pi gu medai car gi kahedau de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari tiebe train benai gari pi gu medai car gi kahedaube gene driver car kakreibe peu â pangbia lu de lei, zai pechu mâ du tew heza mak leuse du pe gu gari za gari tiebe train ne ketau bei ze tew ’nsia kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim State gu Chief Minister Prem Singh Tamang ne sa ze, Sikkim State ge cancer herarit gene kanram leine je state government lam gene reheu tew ra hangge ’ntane free ne pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Sikkim State ge constituency bam leine ge tabam kanrobe 500, 500 pelane constituency 32 ge peipat kai gu, zai chirunne mak ze constituency sangne ge kantabe bam pe bam, bam mengeu, bam mengeu du pei gai gu lei ze du kacheu lei. Zai Russian Wagner sipai ruage besuitewbepeu boss dilangbepeu benai Russian mercenary leader Yevgeny Prigozhin kacheubepeu ne nzenai hemamai ge sa ze Russianme nai Ukrainianme hereitewchube gene Ukrainian Bakhmut City kacheube bam Russiame ne peting ketieme ne hereitewchube gene chuna riâ chang ze ga ze capture tew ze bambe bam ge ze Ukrainian sipaime ne dui gu dai ze la de lei ze kacheu de lei. Bakhmut City be bam kecham cham zai kelo kecham kecham ramme ge Ukrainian sipaime ne Russia sipaime ram ze ga tuâ zai kapchat lu ze Ukrainian sipaime ne chuna Bakhmut City ge du dui gu dai la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Russian sipaime Bakhmut City ge bam ramme hereubi ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Yevgeny Prigozhin ne sa ze Russian kedei ge mbai ze sipaitewme bau ngkim sipai Wagner Groupme bau ne Russiame nai Ukrainianme hereichube gene chu ze chuna riâ chang ze capture tew ze bam gu de lei, ga ze bam gu de lei Bakhmut City ze. Leuse du tat tibe keu gene Wagner Groupme bau ne Russian sipaime je zai Russian Defence Ministry dage ai Bakhmut City ze penui ne pie ze rei ze ning tinggeu ze bam dai ra hangge pei gai ni gu de lei. Zai Ukrainian sipaime ne Bakhmut City ge ze hereitewbe ze sau mak ze bam de lei. Indiaram ge Aadhaar benai PAN card link tew ra hangge hingdie kaibe Assam, Meghalaya, Jammu and Kashmir â chuna riâ chang za Aadhaar benai PAN card link tew ra hangge nang merei, mâ du mandatory merei. Leuse du pa nchâk state ramme za Aadhaar benai PAN card ze link tew ra hangge nang sing di de lei. Peting ze luai gai mak ge, chipau ziegene haimena Aadhaar benai PAN card ze link tew kam ra hangge rangkacheu gai kakdai de lei. Zai Indiaram gu Income Tax Departmentme ne Aadhaar benai PAN card link tew ra hangge peting na langbe ze kezingkeu ge kai kau de lei. Leuse du Aadhaar benai PAN card ze zena gekieme ne link tew mak ze bambeibe ziegene link tew ra hangge pehî ze kai ntua gai dai ze wang dai rabe ncheukeu hezie 30 tingkum 2023 riâ kai gai kakdai gu de lei. Chipau ziegene chuna riâ chang ze châugume ne Aadhaar nai PAN card ze link tew mak ze bam di na kelo ze ncheukeu hezie 30 tingkum 2023 lungge Aadhaar nai PAN card ze link tew lau ze kacheu de lei. Aadhaar benai PAN card link tew ra hangge peting ketieme ne free ntane pei bam da. Leuse du wang nabi wang nabi ze chuna ting ge Aadhaar benai PAN card link tew ra hangge kechak rangkâng 1000 nang gu lei. Zai kane chi dai ra hangge Aadhaar benai PAN card link tewbe lam ge kechîngme tingkum kum 18 gene pa nreikua Aadhaar benai PAN card ze link tew ra hangge nang lei. Zaine Aadhaar benai PAN card link tew rabe ze peting nalangbe pei gaibe ncheukeu hezie 30 tingkum 2023 chang na Aadhaar benai PAN card mi gu link tew lei mak ti zaina teita tew dau lak tu de lei. Zai Aadhaar benai PAN card ze ndaitewbe ne link tew ra hangge nang sing lau. Aadhaar benai PAN card link tew mak di na anui gu PAN card ze teita tew dau lak tu lei. Mi gu bank account ge KYC gu ti mei zai ndu PAN gana anui KYC ze tew dau lak. Zaine pebâm kecham cham tebei tew nrui ra leisiki school ramme ge du, zaine kecham cham ge ai PAN card ze teita tew ra hangge kanang kau de lei. Chipau ziegene ncheukeu hezie 30 tingkum 2023 chang na anui gu PAN card ze teita tew dau lak tu de lei. Zai Aadhaar card benai PAN card ze link tew ra hangge ncheukeu hezie 30 chang dana kechak rangkâng 10,000 nang dai du de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kelo ze anui haimena Aadhaar benai PAN card ze chuna ting pemi seube ge link tew kam ra hangge Zeme ma nsa lam gene haimena ze chitau gai kakdai de lei. Aigene namai ncheukeu hezie 6 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.